Tang mapang 9:30 minute 30 atongba den, Deobar tekülem sentong tenzüker. Tamasa radio anga lir ajak dangi anepdang tajung salem abener. Tanü nenok kuinaka tejangraba tulu nung Deobar tekülem sentong nung angadagi nenok ajak Akashvani Mokokchung ajanga pela shisa agizüker. Asenoki mapang tatsüka iba sentong nung shilem agidang amanger na aser ni temoatsü angutsü. Iba mapang nung tekülem sentong tenzüka, Kensa Baptist Arogo Choir ajanga ken ka tenba angadi. Asenoki ken atenba angashiogo tang iba mapang nung, Tsüngrem nungi teyari mishia laizünga sarasademtsü Mr. Yutsüngi sarasademba angadi. Tsüngrem o, Sayutsüngir, tapu 2, tukong 9 nungi 11 tashi yamai azünger. Anungji ni tulu aküm, aser Yirusalem nung kü dang tama alir ajak dang alema ao. Aser kü temetetba shisatsü kü den ano liasü, aser kechisan kü nük agi jangra, item nungjagi ni matsüngzük. Kü tepelatsü kecha nungi atsüngzüka metoktsü. Kechiaser kü mapa ajak nung kü mulung pela liasü. Aser ni inyakba ajak nungi kü tajangzük ya liasü. Idangji kü teka agi inyakba mapa ajak, aser ni aji inyaktsü bilemba indang reprang aser ajiang. Ajak amajok aser mopung anema, merangba dang liasü aser anüng kübok tajangzük kecha maliasü. Asenok den sarasademdi. Takoksang Tsüngrem, iba temeshi amung nü, onok na külemtsü asoshi nai arishi moatsü nung, nenem tenüngsang agütsür. Tang nungi tenzüker, iba tekülem nung, ken ajanga aser nü o ajanga, shirnokisa shilem agidir, parnok ajak ne tanela agi sendakjangma. Aser onok ajak nai moajangma ta sarasademer, saka Kibur nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Iba mapang nung, Aidlenden Baptist Arogo Youth Ministry ajanga temeja ken ka atenba angashitsü. Tematiba Kibur tangi aseni yameshidi, ochi tamang tesünep nung temoatsüba lir. Tejangleni aotsüba asoshi telongjem nüngdaker, tarutsü mapang asoshi merangdi. Arung aser ali angugi parani ozüleniba. Arung aser asoshi ajak parani ozüdakoksang. Arung tekam tepem tongpang chiraradi, tesünep temoatsü aseni angutsü. Konang aser takok asoshi Tsüngrem akümtsübudi, kati katen ajungshitepdi aseni akoktsü. Asen teyanglu Tsüngrem tangi aseni ashidi, takok tulu angutsü asoshi merangdi. Arung aser ali angugi parani ozüleniba. Arung aser asoshi ajak takok parani ozüdakoksang. Arung tekam tepem tongpang chiraradi, tesünep temoatsü aseni angutsü. Ozü tebilemba khuret ajak nai agijangma. Ozü tamang sarasadem nai langzülangma. Arung aser ali angugi parani ozüleniba. Asenoki temeja ken atenba angashiogo, tang Watsü Reverend Amenla Mar, Amenla Associate Pastor Women, Alembang Baptist Arogo ajanga Tsüngrem o benarutsü anungji tanela nung sarasadema angadi. Amungnü tajung, Tsüngremi asenok nem mapang tajung moatsü nung, tanü asenok den sarasadem meim tashi indang, Mark tapu 1 tukong 31 nung ajemdaker asenok den jembiner. Mark tapu 1 tukong 35 ni asenok den yamai azünger, aser anepdang sangwatsü talangka lia, pa shishir azüng mayakdak kati ainshia ao, aser yangji sarasadem. Tsüngrem o ya asenok moajang. Iba lai tukong ya, Yisu Khristai inyakba rongnung, ano kanga dang tebur tajung mapa ka ta asüba asenoki angur. Yashi ama do pa kanga dang pelemseta, sayadenya jenti inyaka, shirangertem jenti anepja, pa ministry tulu Capernaum nung inyak. Aser kanga dang aniseta shi nung lula litsü südi, kanga dang timtema aser ani pelemseta anebu nung wadang tulu inyaker arua mejangba, sanga Yisui yakta shishia wagi pa wadang asoshi, aser nüburtem asoshi pai züngia oa sarasademba indang. Tangar shinga mani, tangar shinga ya mungui, tesem tezü kati oa sarasademba indang asenoki angur. Nütsüngtemi aser nüburtemi Yisu Khrista bushir saka parnoki mangu. Tesü nütsüngtem saka parnoki tena bushitsü tenzük. Aser parnoki pa town tezü nung, alu ka nung, mesüra arem ka nung, yamaji pakija sarasademba asenoki angur. Yisu Khrista ministry takok angubaji tanga kecha masü saka iba meim tashiji sarasademba ya ta asüba asenoki Tsüngrem o ajangaji angazüker. Ken mapang ka nung England nung Charles Spurgeon sanükba mapa nung inyakba mapang par arogoi nisung asem aru. Aser item nisung asem yagi, Pastorba, ner arogo yabo, ner arogo yabo tesüngmangtsü ado, ya kechi agi ner arogo ya yamai milak jangrur ta asüngdangdang, pa item asangur asem ya anir, tenlaki downstairs basement jagi alu. Aser pai takdangji lapoker sayu. Takdang nungji tamangertem jenti apudaker sarasadem ya liasü. Aser iba sayutsüngir yagi ashi, ozü arogo nung tashi anguba generator ji, tesangwa anguba generator ji item ya ta pai tuyu. Yamaji tanü arogo nung, aser wadang nung, aser taküm kibong nung, tesangwa angudakji sarasadem ya. Tesangwa angudak tanela tashi angubaji sarasadem ya ta asenoki angateter. Activist temibo ashir sarasademba ya, it is just a waste of time. Mapang indokba dangar ta asübaji aiben jembir. Sarasadem masü nunga jangratem dang alir nung, sarasadem masü nunga peria dang kar nung, jangratem dang lidar nung ta asübaji jembir. Saka tamanger shibai sarasademba tashi indang tali meteta lir, parnok ajanga Tsüngremi mapa tesüngmangtsü inyaker. Rom tapu 1 tukong 9 nung asenoki reprangdangra, Pauli tamangertem dang, ni nenok dang tanen makaidang nenok asoshi sarasademtsürago ta na. Tanen makaidang ni ner arogo nung tamangertem asoshi sarasademtsürago ta asüba. Ano Kolosi 1 tukong 9 nungdo asenoki reprangdangra bangla, shidi asübo ano majurutepa waji, tajurua majurutep parnok tangwa mungutep saka pai ashibaji, ni nenok den majurutep aser nenok denji ni mungutep saka ni yamai mazüngi liaka, na, mesüra bangla ni iba mai missionary aini aoba len tesüngmangtsü jajaka, ni nenok asoshi sarasademtsütsü mamarago, nenok asoshi ni sarasademtsürago ta shiba. Kanga dang mazüngi aliba Tsüngremlar Paul ya liasü. Aser kanga dang mazüngi sayutsüngi len jajaba taküm ka, saka pai par tamangertem asoshi, arogopur asoshi pai sarasademtsütsüba nung mapang indokba asenoki laitem ajangaji angur. David Livingstone, pa asüba mapang nung apudaker dang sa liasü ta otsü kaket nungji zülua lir. Aser tamangertem iba apudaker sa alibaji mesütsü merang nung, pa temokokji shiküp amai temerang kümer liasü. David Livingstone-i Africa lima asoshi temokok agi ali nung ajendaker Tsüngrem dang sarasademba. Iba sarasadem Tsüngremi amajok mesüdaktsü Africa lima nung Khristan yimsü tesüngmangtsü züindaktsü. Shidi asübo, asenok yagi sarasadem masür aja temeim amangba purtem. Tangar tamangertemi iba tashiji inyakteter, kechiba asenoki meinyaktettsü ta ni aiben bilemer. Mezüng Johan 2 tukong 1 nung tua reprangdangra, Yisui asenok asoshi Tebu dang mepishitsür ta shia lir. Temepishitsür ka amai pai asenok asoshi Yisui mepishitsüba Tebu dang asenoki Tsüngrem o nungji angur. Tetezü, Yisui ya sarasademba ya kanga dang tongtibanga ta asübaji meteta li nung, pai pa asoshi sarasademba dang masüsa asenok meimchirtem asoshi Tebu dang pai mepishitsü. Johan 17 nung tua asenoki reprangdangra bangla, Yisui par nütsüngtem asoshi sarasademtsüba angur. Par nütsüngtem, temenen tasa balala nungi kümzükang ni, temenen tatidang balala nungi kümzükang ni, parnoki alima nung mission wadang balala inyakdang, temenen kübu nungi par nütsüngtem kümzükang ta tesüngmangtsü Yisui sarasademtsüba asenoki angur. England nunger kanga dang nüngtuku Baptist pastor kati par nütsüngtem dang yamai shia liasü. Nenoki mekümzükertem asoshi chepang aser sarasademang. Nenoki yamaji meinyaktetra bangla, nenok asoshi ni sarasademtsütsü ta shia liasü. Nenoki samaba tanelatem asoshi sarasademang, aser nenoki tangar atema sarasadem mesütetra, meyiper joko ni yang nenok asoshi sarasademtsü ta shia liasü. Tangar asoshi nüksü yima sarasademtsütsü ya kanga dang tongtibang. Ajiakyang Tenüngsang Ken zülur ya shia do, Tenüngsang Ken 126:5-6 nung, shirnoki nüksü yima peroker tepela nung arutsü ta. Yeremia 9:1 nung shia lir, kü nük nungi metangdangi mangli sangwali nüksü ayimer ta shia lir. Yeremiai pa asoshi ajeba masü. Mesüra pa timtem tushia ajuruba agi ajeba masü. Kechiaser Yeremia ya kanga dang tushia ajuruba rishikangshiba ainkar ka liasü. Saka pai tenük nungi metangdangi mangli sangwali ajebaji, par nüburtem menen asoshi, par nüburtem asoshi jeba sarasademtsüba asenoki angur. Luk 18:1 nung Yisui ashibaji, nenoki kodangsa sarasademdir, nenok tasü dang sarasadema mano, temulung atema temulung ila sarasadem tesü mano ta Yisui asenok dang Luk 18:1 nung shia angutsü. Syria lima missionary ka Reverend William Jessop ta ser liasü. Küm 50 tashi pai tesüngmangtsü Syria lima pai Tsüngrem o, Tsüngremer wadang inyaker saka tejang madanger. Küm 50 tashi inyakagodi, küm 50ji atamata masü. Saka tanelatem to anir maruteter. Pai küm 50buba nung pa mulungjang nung ka bilemtet. Ni yamai malitsü. Ni joko la sarasadem nung serious asütsü. Aser pai joko kanga dang bendanga kecha sarasademtsü tenzük. Kodang pai bendanga kecha, taküm bendanga kecha sarasademtsü tenzük. Tanen makai sarasademtsü tenzük. Iba itaji Syria lima kanga dang nisung ajaki meteta aliba key person par 11 Tsüngrem dangi meyip. Parnok temulung meyipa Tsüngrem dangi aru. Aser par 11 ajanga ya Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyaka Syria lima Christian lima küma meyiptsüba William Jessop taküm otsü kaket nung zülua lir. Temeim atianutem, küm 50 tashi tenzük saka tejang majang kechiba pa sarasadem nung bendanga magütsü liasü. Saka kodang pai bendanga agütsütsü tenzük, bendanga kecha tanen makai sarasademtsü tenzük, anogo ishika tsüngda tongtibang nisung 11 temulung meyip, aser iba ajanga Syria lima anokshia ja. Sarasademba ya atamata masü ako. Sarasademba nung tashi lir. Sarasadembaji meshiteta aliba, merükteta aliba denji külem aotsüla. Takümbo merükteta malir, meshiteta malir sarasademer ta aser aja masü ako. Saka sarasademba taküm kaji meshiteta alitsüla, merükteta alitsüla. Rom 8 tukong 26, 7 aser 8 nungji Paul-i ashibaji, nenoki koma sarasademtsür memeteta ja, Iba jagi tanelai nenok asoshi Tsüngremi mulungba ama mepishitsüra ta dang shia lir. Yakob 5:16 nunga ashibaji, temeshi nisungi sarasademba nungbo tashi lir. Temeshi nisungi sarasademba nungbo tashi lir ta shia lir. Asenok meimchir ya memeshiba memerükba takümtem asünung, asenoki koma sarasademtsür mashi. Iba jagi Tanela Temeshi Tebu dang, Tebui mulungba ama asenok asoshi mepishitsür. Aji dang masü Yakob kaket nung ashiba ama, temeshi nisungi sarasademba nungbo tashi lir. John R. Moffatt-i ashibaji, sarasademba ya alima nung tashi tulutiba aser iba sarasademba ya Tsüngremi meimchir nem agütsüba sempet rongnung tulutiba ta shia lir. Aser sarasademba yabo democracy. Na democracy ajaki shilem agiteter. Tuluria, tilaria, takaria, sensakaria, tanuria ta ini ajaki shilem agiteter. Anungji sarasademba ya sempet rongnung tulutiba. Kechiba, iba ya tashi tulutiba, aser iba yabo ajaki süteter. Aser ajaki iba sarasademi agiteter. Anungji meimchir ajaki agitettsüsa, aser meimchir ajaki jembitettsüsa, meimchir nem sempet tulutiba agütsübaji sarasadem ya ta asüba John R. Moffatt-i kuli süba asenoki angur. Tsüngrem o jembiba yabo kari dang jembitettsü. Mesüra bangla, ken atenba yabo kari dang tenteter, saka sarasademba yabo democracy ajaki agiteter. Anungji asenok meimchir nem Tsüngrem ya sempet ta sa saka asenok nem sarasademtsü sempet ya kanga jangratemtsüka agütsüba asenoki angur. D.L. Moody Khristantem ayongzükdang pai ashibaji, alimai bendanga agütsüba takümtem ajanga sarasademba nungi adokba sayatenya mapaji ano mangua ta pai ashi. Tetezüji bendanga agüja alirtemi sarasademba nung jagibo tashi balaka adoker, aser iba tashi jagibo alima ajak melenshidaktsüra ta D.L. Moody shinüba asenoki angur. Anungji bendanga agütsüba takümtem, merükteta meshiteta aliba takümtemi sarasadembaji atamata tashi masü, iba yagi alima nung tesüngmangtsü mapa inyaker. Sarasademba ya tangu sashiba amai lir. Asenoki tangu sashiba ya asenok meimchir taküm asoshi iba ya tongtibang shilem ka lir. Yamaji sarasademja lir. Tanela taküm ya sarasademba ajanga dang taküma lir. Tanela taküm ya sarasademba ajanga dang taküma lir. Aser iba ya dang aji natural. Iba yabo asen telung nungi adokba ta asübaji asenoki angateter. Tamangba yimsü nung sarasademi tesüngmangtsü inyakbatem reprangdangra bangla, William Carey pa wadang inyaktsü asoshi, pai sarasadem tesep ka tentet aser item sarasadem jagi ita shia William Carey mission asoshi kümti sarasademtsü, Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyak, revival tulu England lima aruba asenoki angur. William Wilberforce-i England lima nung tanelar asen denshi adoktsü asoshi tesüngmangtsü teyongyaba tulu liasü. Aser pa sarasademji ibaji liasü. Pai telok ka tentet aser item telok jagi anogo shia kunda asemsem William Wilberforce asoshi, aser England lima revival milak jangrutsü asoshi sarasadem. Aser Tsüngremi iba sarasadem langzü England lima tesüngmangtsü revival adokba. Jonathan Edward-i Massachusetts lima atema revival milak asoshi sarasadem. Pai tesüngmangtsü tamangertem dang sarasadem onük lemsatsür, sarasadem nung nungitsü asoshi ashi. Tamangertemi pa nungiter, pai sarasademer ta sarasademtep, Tsüngremi Massachusetts lima alimai aoksatsüsa revival milak yokba asenoki otsütem aser tatalokbatem nungji angur. Temeim atianutem, tamanger ka taküm asoshi sarasadem ya atamata tashi masü ako. Nai aser ni temulungjang ajak agi sarasadem masüba agi, nai aser ni merükteta meshiteta bendanga agüja sarasadem mesütetba agi, Tsüngremi asen sarasademi mapa meinyakteter dang ashi. Arungma asenoki asen taküm tali bendanga agütsüdi. Asen taküm merükteti, aser asenoki sarasademtsü tenzükti. Sarasademi alima akoker, sarasademi ajak melenshidaktsür. Tangar lima, Tsüngremi sarasadem ajanga anokshia revival yoker, asen lima nung meyoktsü na. Tangar lima nung, tesüngmangtsü tamangertemi sarasademba nung Tsüngremi mapa inyak nung, asen lima tamangeri sarasademba nung Tsüngremi mapa meinyaktsü na. Anungji asenoki sarasademba tashi angateti, tali bendanga agütsüdi, Tsüngremi agütsüba sempet tulutibaji iba ya süra, iba sempet ya pa mulung chidakja amshidi ta, asenoki Tsüngrem mulung chidakja sarasademba taküm kaka asütsü, iba Tsüngrem o tatsü ajanga ayongzüker. Asenoki Tsüngrem o jembiba angashiogo, tang tekülem tatembang ken, Lenchiter telok ya tenba angashitsü. Nenoki kokti matashi, kü tenüng noktsüba, takoker Khrista ni langzü, tasü tonga aruti. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yanglujang. Leni pa sangwai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Ibai bilemteta lima, Aori tenük rango, Paradise nung pa alitsü, temsü atatok angu. Kibur onoki ne den akoktsü, na mesüka onok yanglujang. Leni pa sangwai ne dangi anir, ne dang meimtsü, tsüngchirsa alitsü. Iba mapang nung tekülem shibanga Wapong Yutsüng Imchini sarasademtsü. Tulusang Tsüngrem, sarasademer tenzükba ama, ken ajanga, aser ne o tulu ajanga, tanela chiyungtsü onok nem agütsüogo. Onoki item ya taküm nung benshia aotsü, ne dang teyari meshia sarasademer. Aser yamaji Kibuba onoki tang mapang senshia litsü, saka ano onok nem iba tekülem agitettsü mapang lapokjang na sarasademer. Saka Kibur item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Radio mapang teraku nung Mumbai nungi yokba Vividh Bharati sentong angashitsü. Iba ya Akashvani Mokokchung.